Opposition leader Rahul Gandhi ngasi nongmagi khongcheta Manipur yaurakduna ihan hana Jiribam gi relief camp ta sangjafam lawduna leriba singa unakrai. Rahul na Jiribam hek yaurakpaga Jiribam Higher Secondary School da hangliba relief camp ta changduna mafam aduda leriba miyamga unaduna thengnariba awaba khudongchadaba kayagi matangda wari sanakhi. Wari sanabadudha relief camp ta sangjafam lawriba singna irang manungda makhoigi mayum makai mai thadokhiba sandal lambi lerektaba awana kaya yauna ing tappa puraknabagi matangda wafam kaya opposition leader sida paudamki Rahul na sumakhogi wafam singadu ningthina tabaga loinana mahaki maikaidagi angamba thakta hotnaduna miyamgi wakar asibu parliamenta pukhatkani irang asibu loisinaba mateng pangnaba madi masa masagi mayumda hanjin hannabagi khongthang paikhatnaba leingakta akanba mawongda taksingani haina thajaba pikhi Rahul gi Jiribam khongchet aduda Manipur Pradesh Congress Committee gi luchingba sing maruoina CLP leader Okram Ibobi President K Megachandra su loinaki opposition leader asina Jiribam da lakpa matamda mafam adugi miyamna lambi mataida Congress ki firal paiduna ngaiduna leinaki loinana mahakna district adu yaurakpa matamda miyamna taramna okhi